Le soleil cherche en vain le prince des déserts. Où donc est-il? Hélas, il a passé les mers. Nul combat aujourd'hui, nul amour ne l'enflamme. Et voici le chagrin qui dévore son âme. Au lieu de sable rose, il trouve des carreaux. Au lieu d'air sans limite, une barrière étroite. Et, mendiant l'espace, il va de gauche à droite et revient, le front bas, en frôlant des barreaux. Il ne connaissait pas, dans l'Arabie entière, de si dur et baigné que sa dent est tordue. Ces barreaux merveilleux sont faits d'une matière où la mâchoire crie avant d'avoir mordu. Les astres, dans leur cours, visitaient sa caverne. Ici fume une lampe. Il est mort à demi. Joie épouvantée d'un fantasque ennemi, dont l'œil, présent ou non, l'environne et le cerne. Car il n'est jamais seul. Cet œil est là. Son cerveau de lion ne comprend pas cela. Quand ce tyran divin le regarde, il lui semble qu'il est traîné par terre ou cloué. Puis il tremble, comme sous un ciel bas prêt à crouler sur lui. Le lion vous imite, ô faible hirondelle, qui tournoyez dans l'air, ne vous sentant plus d'elle, quand le serpent se dresse et que son charme à lui. Il s'est maintes fois dit, si je pouvais lui plaire, ne faire qu'en ami toutes ses volontés, et lui léchant le corps, obtenir pour salaire un pas de plus à joindre au pas qu'il m'a compté. Mais, quand il promenait le long de la poitrine, sa langue chaude et rude en ouvrant la narine, de cette proie offerte, il détournait les yeux. Cette colonne auguste est de la chair vivante, dans ses veines d'azur, quel sang délicieux. Et soudain, le temps fuyait, pris d'épouvante. Dans la cage voisine, un autre roi vaincu songe, c'est son rival, le tigre survécu. Comme son cœur est dur, il ne perd pas courage. Il tourne en se dressant tous les coins du mur. Une issue est cachée à l'angle, il en est sûr, il la cherche. Bientôt son enquête l'enrage. Bondissant de la grille ébranle le fer. Il fait craquer ses dents et saigner ses gencives. Le fer sonne en brisant ses fureurs convulsives. Sa gorge est un volcan, sa prunelle un enfer. Il craint l'homme, non pas comme un génie occulte, mais comme un fouet vivant qui lui cingle le dos. Il ne le lèche pas, la haine est tout son culte. Malheur, quand il saura qu'il est de chair et d'os, car il est révolté, lui, fou des grandes chasses, d'attendre qu'un valet serve de temps en temps à sa superbe faim d'odieuse carcasse, au lieu des festins chauds, jeunes et palpitants. Leurs présents, cependant, au cirque sont roulés, affront barbares, abjects, qu'ils souffrent tous les soirs. Où sont-ils? Tous les yeux de ces têtes foulées étincellent sur eux comme des brillants noirs. Le peuple impatient les acclame en tumulte. Fils de la solitude, il bâille ébloui et se couche. Alors, le rire humain l'insulte. Sa dompteur, tes lions se sont évanouis. Mais lentement s'élève une rumeur profonde. On se tait. Les railleurs ont senti cette voix, car il n'est pas de bruit plus solennel au monde après les grands soupirs de la mer et des bois. Le dompteur entre, il parle, il caresse, il ordonne. Le lion se dérobe en grommelant tout bas, puis s'irrite et revêt sa royale personne. Son regard fixe et grave a dit « Je ne veux pas ». L'homme veut. L'indompté répond 3 fois de suite dans un muet colloque à faire frissonner « Je ne veux pas ». Le tigre ému, flairant la fuite, va, viens. On entendrait des mouches bourdonner. Pitié, du fouet d'acier les coups, cuisantes grêles, font jaillir la douleur. Hurlant de tout son corps, le lion rampe, il vient manger dans la main frêle qui de sa haute échine a courbé le ressort. La foule crie. Elle aime, entre toutes les fêtes, à craindre en sûreté. Rugis donc, ô lion, et bondis, car elle aime à voir sauter les bêtes, afin que l'homme seul ne soit pas histrion.